ferecaniye dóre, ocántiye dóre. دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما. Manúic íbaye more neçát, boiçát, uçát, tiyát, hár hálotor mazé Allaré dhak de. فلما كشفنا, Allaye formadde, mui zettót mazé ítarar musibotoré, ocántire dur gorí dom, عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. Maincé de asé ekkubar foórai féla. Allaye ferecanittú basaiyé dé, ocántittú basaiyé dé, yían foórai féla. Ayat ibáttu Allaye añáre yían taalim diyé dé, hár woktór mazé Allaré Allah manon, Allar cúkuriya adai gorón, Allar ebadot gorón, hár woktór mazé, hár thaimor mazé. Eklasor sáñte Allaré Allah manon, yakinor sáñte Allaré Allah manon, hár woktór mazé, hár thaimor mazé, hár hálotor mazé Allaré Allah manon. Yíanor taalim, yíanor nasiha añárar Arkan hísafe diyé, Allah Rabbul Alamin añára bekkúnoré amol goríbolla toufik nosib gorouk. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnoré e mojlis ibáre de asé wasita banai nizor imanoré thík goríbolla Allah bekkúnoré toufik nosib gorouk. اللهم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى كما ورد في سورة الأنعام: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب على ابن آدم حظه من الزنا، أدرك ذلك لا محالة. فزنا العين النظر، وزنا اللسان المنطق، والنفس تتمنى وتشتهي، والفرج يصدق ذلك كله أو يكذبه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, Allar cúkuriya ze Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore dur darazottún ekkánot zoma ói dini hotábattára hoibálla, fúnibálla, Allar Kuranor hotá hoibálla, Allar nobir hádisor gunogan, ahadis, Kuranor nosíha ókkol, hádisor tafsir ókkol hoibálla, fúnibálla añára bekkúnore toufik diyé. Añára bekkúne Allar hañsé cúkuriya adai gorí, bekkúne forí alhamdulillah. Fúañti fúañti faille thaip goríbolla kucíc goijjó. Ze oñle tuñí thaip goríba, ze áte tuñí duk goríyoré Allar zikír goríba, iíno kiyamotor din gobá dibo Allaye. Suratu Yasinor mazé aiccé, Allah Rabbul Alamine formar, اليوم نختم على أفواههم. Allaye formadde, kiyamotor din tarár zubanoré bondó gorí diya zaibo. وتكلمنا أيديهم, ítarar áte hotá hoibo. وتشهد أرجلهم, ítarar thénge gobá dibo. Tóile ayator mazé Allaye ki hoiyé dé? Áte hotá hoibo. Tuñí át iín loiyóre ki goijjíla? Allar zikír goijjó dé óile át iín loiyóre, alhamdulillah, aññí eggúa thaip gorí. Eén hoiyóre alhamdulillah thaip goijjó dé óile, Allah Rabbul Alamin tuáñr iínor ajor kiyamotor din Allar loiyóre hotá hoibo át iíne. Toi Allah Rabbul Alamin añáráre toufik diyé dini hotá hoibálla, fúnibálla, Allar cúkuriya, alhamdulillah. Allar cúkuriya zoto adai gorí eddúr hom, zindegi bór cúkuriya adai goillé adai gorí kul nofaiyúm. Allaye añáráre eddúr niyamot diyé, kiyamot foijjonto Allar niyamot gointo saidde óile goni kul nofaiyúm. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Tuáñra Allar niyamot gointo sódde óile goni kul nofaibá tuáñra. Edún niyamot Allaye añáráre diyé. Hár woktór mazé Allar cúkuriya, kúcir woktót, perecanir woktót, cántir woktót, ocántir woktót, asanir woktór mazé, musibotor woktór mazé, hár thaimor mazé Allar cúkuriya. Ó Allah, tuáñr cúkuriya, tuáñr torfóttu. Nosífor mazé ziyán asé yían ó, tokdíror mazé ziyán asé yían ó. Ali bin Abi Talibor koul, رضينا قسمة الجبار فينا، لنا علم وللجهال مال، فإن المال يفنى عن قريب، وإن العلم يبقى لا يزال. رضينا قسمة الجبار فينا. Allaye añárar nosífor mazé ziyán raikké, inor uore añára kúci. Inor uore añára kúci. Añára de asé inor mazé razi. Tóile razi hon torika loiyóre buzíbo de? Maincé hár woktór mazé Allar cúkuriya adai goillé, bifot, afot, musibot, perecani, ocánti, iín beggún Allar torfóttu. خيره وشره من الله تعالى. Iín beggún hár torfóttu? Allar torfóttu. Tóile añárattú hár woktór mazé Allar uore rozamonti zahér gorá foribó, hár woktór mazé Allar cúkuriya adai gorá foribó. Ei yián de asé Allar nobi sallallahu alaihi wasallame dua goittó de, اللهم اجعلني شكورا واجعلني صبورا وفي عيني صغيرا وفي أعين الناس كبيرا. Yián Allar nobir dua. Allah añáre cúkur guzar banaiyó. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore Allar cakirin, zakirir bonda banaiyóre duniyar mazé zindegi guzaribólla toufik nosib gorouk. Allahumma amin. Suratul An'amor 179 nombor ayat, 179. Bukhari Corifor 6223 nombor hádis, onorar muúntu telawot goijjí. Allaye zodi toufik diye de óile, incállah, iínoré muúntu rakí, háiya, corom, becormi, lozza, beháiyai, iínor babote hokkán hotá hoibólla kucíc goijjúm. بتوفيق الله وعونه, Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore sirif fúnoya no banai, fúniyóre amol goróya bonibólla Allah bekkúnore toufik nosib gorouk. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Suratul An'am, 179 nombor ayat, 179. Allaye formar, ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. Allaye formar de, añí banaiyí becicca manúic, becicca jinnatore, لجهنم, jahannamolla. Eé? Jahannamolla banaiyé de Allaye? Sual ekkán aiyét fare. Woja asé, kiyólla banaiyé de jahannamolla? Ítarar kortobbor zoriya, ítarar hasolotor zoriya, ítarar hássar zoriya. Allaye formar de, ولقد ذرأنا لجهنم, añí jahannamolla toiyari goijjí de, jahannamolla banaiyí de. كثيرا, beca beci, من الجن, jinnator, والإنس, insanor, becicca insanore, jinnator, becicca jinnatore foida goijjí de jahannamolla. Sual ekkán aiyér ehón, eé, Allaye jahannamolla foida goijjé de? Sual yíanor juab Allaye der. لهم قلوب لا يفقهون بها. Ítarar dil accíl, kolob accíl, kolob yían loiyóre bálaigán no báfe, hókgán no báfe, uzugán no sine, behagán dóijje. Allaye hoiyé de rasta yíanor babote sinta no goré, cétainnaye hoódde yían sinta goré. Allaye hoiyé de yíanor uldha goré, Allaye hoiyé de yíanor mukálefot goré, kolob loiyóre, kolobor báfani loiyóre. Allaye kolob diyé de Kuranore báfiballa. ليدبروا آياته, Allar Kuranor hukum ahkamore báfiballa, Allar nobir hukum ahkamore báfiyore maniballa, Allar Kuranore maniballa añárar ekkán kolob diyé. Ela iín no báfiyore oinnogun báfot dóile Allaye formadde manúic íbare añí jahannamolla toiyari goijjí de. ولهم آذان لا يسمعون بها. Ítarar hodún han accíl, ítarar Allaye han diyé, لا يسمعون بها, e han iín loiyóre uzugan no fúne, bálaigun no fúne, Kuran hádisor hotá no fúne, maa bafor formanbordari no goré, maa bafor hotá no mane, ulamaye keram ókkolor nosíhat no fúne, bálaigan no fúne, buraigan fúne. Buraigan fúne. Endilla buraigan fúinne de óile, bálaigan bad diyóre, ze han Allaye diyé, e han yián loiyóre zodi tuñí buraigun fúinno de óile, Allaye formadde manúic íbare añí jahannamolla toiyari goijjí de. ولهم أعين لا يبصرون بها. Añí taráre sok di, sok ín loiyóre bálaigan no sa. Kuran hádisore kúli no sa, maa bafore rahmotor nozore no sa, fuaindore muhabbotor nozore no sa, murubbi ókkolor izzotor nozore no sa. Endilla sok diyé de Allaye ín goríbolla, Kuranore kúli saibólla, hádisore kúli saibólla, bálaigun saibólla, Allaye sok diyé, ín no goríyore ki sa? Filim sa, gana sa, burai jinis sa, maiyafuaindor fothó sa. Allaye formadde taráre sok di, sok diyóre bálaigun no sa, buraigun saiyé de óile, Allaye formadde manúic ínore añí jahannamolla toiyari goijjí. Tóile hoán hamor hotá hoiyé? Allaye tinnán wozar zoriya, tinnán amolor zoriya becicca maincóre jahannamolla toiyari goijjé, tinnán wozar zoriya. Ek nombor, kolob diyé, kolob yián loiyóre de asé bálaigan no báfe, hámica kuzattar agun báippe. Yárbaade dui nombor, han diyé, han loiyóre bálaigun no fúne, hámica buraigun fúinne. Tin nombor, sok diyé, sok diyé de iín loiyóre de asé, bálaigun no sa, buraigun saiyé. Endilla buraigun sa cúru goijjé de óile, burai fúna cúru goijjé de óile, burai kolobe sinta gorá cúru goijjé de óile, Allah Rabbul Alamine formadde manúic íbare añí jahannamolla toiyari goijjí de, ítara hondilla ói faro né? أولئك كالأنعام, ítara goru sóolor dóil. بل هم أضل, ítara ínottú aró borbadi. Goru sóolottún aró hóraf ítara. أولئك هم الغافلون. Ítara de asé bicí goflotor mazé fori táikke. Tóile ó báiyain ól, añárar kolobban hoçé estemal gorír, Añárar hangán ki loiyóre estemal gorír, ki fúniyóre estemal gorír, añárar sokkún añára hoçé estemal gorír. Sinta gorí ekkinícco. Allaye de ayat ibár mazé ei tinnán hamor uldha goródde óile, ziín Allaye maná goijjé íin sinta goródde óile, ziín Allaye maná goijjé íin fúnodde óile, ziín Allaye maná goijjé íin soódde óile, tuáñre Allaye goru sóol hoiyé dé, goru sóolottú aró bottór en hoiyé dé. Añára honó goru sóolottú aró bottór óiyi né? Báfi sailé fottí zone nizor nizor ikká báfi sailé mui de goru sóolottú aró hóraf ói giyói ehón. Mor kolob loiyóre mui ki gorómor? Mor han loiyóre mui ki gorómor? Mor sok loiyóre mui ki gorómor? Allaye de, e iín, e tinnán ham zodi añára uldha gorídde óile, buraigún gorídde óile, añárar Allaye goru sóolottú aró bottór en hoiyé, أولئك كالأنعام بل هم أضل en hoiyé, mui yó honó goru sóolottú aró bottór óiyom né? Sinta gorí sai de 2 sekend sokká bondó goríyóre. Al-juwab. Juwab neelibó de tuáñttú, ói, ói, mui yó de goru sóolor dóil boni giyói. Allaye de añáráre ze amólor zoriya goru sóol dhaikké Allaye, mui yó de uggúa goru sóol bonni fanla. Mui honó ham iín gorómor né? Sokór burai, hanor burai, kolobor burai, iín honó añára gorír né? Iín de gorír. Ahéri zomanar mazé aiyóre foóñiccé goi. Soké de iín dahá zar. Fottí uggúa manúic guná iínor mazé mubtala hon. Kolobor gunár mazé, sokór gunár mazé, hanor gunár mazé mubtala. Afsós, ayat ibá yad goríba. Lekíyore rakíba display mazé mobailor. Allaye de manúic hodúnore goru sóol dhaikké, í haráre dhaikké de innin. Zará kolob loiyóre bálaigán no báfe, han loiyóre bálaigán no fúne, sok loiyóre bálaigán no saá, itaráre hoiyé de أولئك كالأنعام, itará goru sóolor dóil, januaror dóil, بل هم أضل, itará inottú aró borbadi, itará inottú aró hóraf. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé formar, Buhári Córifor rewayat, 6243 nombor hádis. Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu rewayat gorér, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, إن الله كتب على ابن آدم حظه من الزنا. أدرك ذلك لا محالة. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame formar, Allah Rabbul Alamin maincór híssar mazé zenar ekkán tukura lekí diyé. Allaye maincór híssar mazé ekkán zenar híssa lekí diyé, yián loiyóre Allaye emtehánor mazé félaibo manúic ókkolóre. Fottí uggúa maincóttu mone saibó, waswasa dibó. Burai ham goríbolla, sok loiyóre filim saibólla, e soké de asé burai filim saibólla, hane gana fúnibolla, kolobe hoibó de, dile dile tuáñre de asé waswasa dibó de, kuttaibo de tuáñre, maiyafuaindólla hotá hoibólla. Tinnán jinis innin. Kuttaibolla tuáñre waswasa dibó, kiyólla waswasa dibó de, yián Allaye lekí diyé de. E waswasa zettór mazé kolofor mazé aibó, tuáñttu zettór mazé soké kessú saibólla mone hoibó, hane kessú fúnibolla mone hoibó, yad goríba de hádis ibá, Allar nobiye formaiyé de, Allaye añáttu ekkán mone hoódde, yián loiyóre añáre emtehán goríbo hoiyé de. Yar baade Allar nobiye formar, فزنا العين النظر. Maincé soké sok zena goré sai saiyóre. وزنا اللسان المنطق. Maincór zubane zena goré hotá hoi hoi. Ze maiyafuar loi tuáñr loi hotá hoónnan jayez nái, gaire muharramor loi tuñí hotá hoódde, Allar nobiye formadde tuñí zena goródde hon. Moza goródde. وزنا اللسان المنطق. Uggúa de asé gaire muharram maiyafua morotfua. Hon torika loiyóre de asé thatta moza ki gorór? Ó bái boin ól, tuáñrar hañdar mazé ferista asé, tará zenar guná lekíbo de tuáñlla. Zenar guná tuáñlla lekíbo de hañdor feristaye. Allar nobiye formaiyé de nan, وزنا اللسان المنطق. Maincór zubane bóle zena goré, muk zena. Miça miça hotá hoón, miça miça hotá hoiyóre de asé cáhawotore bol hái don. Iín ki? Iín zubanor zena. Iín kiyór zena ze? Zubanor zena. والنفس تتمنى وتشتهي. Maincór kolobe yó zena goré, acá gorí gorí. Raitta hotá hoiyé, miçá miçá hotá hoiyé, yar baade neçi baade sinta gorédde, hái, fólana zagar mazé endilla, ondilla, óiya, noóiya, kusáli ókkol nizor kolbor bútore toiyari ór. Allar nobiye formaidde, "Nafsu tatamanna", maincór nofsóiye zena goré, ki gorí gorí? Acá gorí gorí. "Wa tashtahi", arzu gorí gorí. Iín óilde maincór kolbor zena, kolbor zena, dilor zena. "Wal farju dhalika yusaddiqu kullahu aw yukadhdhibuhu." Faile mottor mili giyói, yátoba no faile eri de félai. Tóile hádis iínor mazé Allar nobi añáráre formaiyé dé, maincór zubane yó zena goré, ehón gorénne ze sokór uore. Maincór hane yó zena goré, gorénne ze sokór uore. Maincór soke yó zena goré, nizottú fusár gorí, you ask yourself, tuñí tuáñr nofsóre fusár goró. Aññí hono sok zena, Allar nobiye soke sok zena goré hoiyé de yían aññí gorín né, burai fothó sain né, burai gana sain né, burai filim sain né, aññí zodi saidde óile, mor hañdor féristaye molla yían sokór zena lekíbo de. Iín de ehón am óigiyoi. Hálal oddúr gorí félaiyí añára. Maincé sinta ódda nogorédde, burai goitté, e zena iín goitté, maincé sinta ódda nogorér. Sok zena goitté sinta nogorér, hanor zena goitté sinta nogorér, zubanor zena goitté sinta nogorér, fikir ódda eri de félaiyé dé. Ei hádis ibá fikir eri de félaibó dé, yían Allar nobiye hádisor mazé hoiyé, Bukári Córifor 5590, 5590 nombor hádisor mazé Allar nobiye formaiyé. قال النبي صلى الله عليه وسلم، Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "ليكونن من أمتي يستحلون الحر والحرير والخمر والمعازف." Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formadde, wokto uggwá endilla aibó de, manúic ókkolor de asé, ricómor hoor ókkol, endilla zenar ham ókkolore hálal buli tháribo, nicá hoónore hálal buli tháribo, wal maázif, nas gan gorón, ganare, maázif, maázif lofzó ibá. Maázif lofzó mani dhul, tobla, nas gan, nas gora, nasanasi, iínore hoó de maázif. Allar nobi formadde, wokto uggwá endilla aibó de, nas gan, bazna, zena, iín hómor, nicá, yar baade zena, iínore de asé maincé hálal gorí félaibo. Yastahillun, hálal gorí félaibo wokto uggwár mazé. Ítara hálal buli tháribo. Ó Allah, wokto ibá de añárar sokór uore ehón. Sahabaye keram ókkole no deké, agor zomanar maincé no deké. Wokto ibá añárar uore aigiyói. Borbadir thaim aigiyói. Fitnar thaim aigiyói añárar uore. Etolla báiyain ól, iín beggún kiyólla gorí faredde maincé? Iín beggún gorí faredde, háiya, forda, córom, iín uçí giyói, beháyai toiyari óiye ehón. Zena am óigiyói, sok zena, muk zena, han zena, beggún gorér maincé, beháyai, befordegi, am fam maincór montú, keéne gorér, keéne gorér? Zena óde yían dhoóñr gunár bútore tin nombor guná no né? Zena óde yían, sok zena, muk zena, han zena, iín goródde, Allar nobiye zena óde yíanore dhoóñr dhoóñr gunár bútore tin nombor guná hoiyé dé no né? Bukári Córifor rewayetor mazé aiccé, 7520 nombor hádis, 7520. Abdullah ibni Masud radiyallahu ta'ala anhu rewayet gorér, سألت النبي صلى الله عليه وسلم. Abdullah ibni Masud radiyallahu ta'ala anhu ye formar, eddin añí Rosul sallallahu alaihi wasallam ttu fusár goijjí, أي الذنب أعظم عند الله، أي الذنب أعظم عند الله تبارك وتعالى؟ Ya Rosulallah, Allar hañsé bekkúnottún aró dhoóñr guná honnán? En hoiyóre Abdullah ibni Masud radiyallahu ta'ala anhu ye fusár goijjé. قال النبي صلى الله عليه وسلم، Allar nobi sallallahu alaihi wasallam e formar, أن تجعل لله ندا وهو خلقك. Ze Allaye toré foida goijjé, e Allar lói círik gorón, yián óilde bekkúnottún aró dhoóñr guná. Óile bekkúnottún aró dhoóñr guná. قلت إن ذلك لعظيم. قلت ثم أي؟ Abdullah ibni Masud radiyallahu ta'ala anhu ye fusár gorér, ya Rasulallah, círik guná hoóde yián de bekkúnottún aró dhoóñr guná buzí faillám. Yar baade bekkúnottún aró dhoóñr guná honnán? قال النبي صلى الله عليه وسلم: ثم أن تقتل ولدك تخاف أن يطعم معك. Tuáñr cúddor nizor fua, tuáñr fúañti bát háibo, tuáñr filetor mazé bák maribó, tuáñr de asé tálar mazé bák maribó de yíanor dhore tuáñr fuaré mari felon. Mari felar, ehón feçor bútore mari felar. Allah hefazot gorouk. Dui nombor guná, nizor cúddor fuaré maron. Dui nombor guná ki ze? Nizor cúddor fuaré bátor mazé bák maribó de, yíanor zoriya maron, yían óilde dui nombor dhoóñr guná. قلت: ثم أي؟ Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam to ammatta fusár goijjé Abdullah ibni Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu ye, "Ya Rasulallah, tin nombor dhoóñr guná honnán?" قال النبي صلى الله عليه وسلم: ثم أن تزاني بحيلة جارك. Tuáñr sinno manúic, tuáñr dhákor manúic, maiyafua uggúa háliga asé de sinno faiyó, ibár loiyóre zenar hotá hoón, ibár loiyóre zenar muamala gorón, yían óilde tin nombor dhoóñr guná. Beça hamot giyói TikTok or mazé aái cúru goijjé. Beçi górot nái, beça ede asé baár kúle neeli maiyafuaindór loi addabazi mara cúru goijjé. Yían eri Allar nobiye tin nombor dhoóñr guná hoiyé de. Yían hoiyé de tin nombor dhoóñr guná. Tuñí sin foriso uggúa maiyafuar loiyóre thatta mozak goródde, yían Allar nobiye tin nombor dhoóñr guná hoiyé de. Corom sára, háiya sára, 10 zonor muúntu lainbazi goródde, thattabazi goródde, corom no lage, háiya no lage, forda no lage, nizottú corom lagon sá. Lagibólla kucíc gorí añára, nizor bútore corom aní, foriyaré nosíhat gorí, beháiya ói giyói de étolla, corom sára ói giyói de étolla. Maincé de asé guná inor mazé mubtala ói faredde. Nizor imanor uore corom no aiyé né? Aññí de uggúa imandar. Allaye de asé añáre uggúa zamair matahátor mazé raikké, aññí keéngorí foriyar uggúa morotfuar loi keéngorí hotá hoóir. Aññí de asé uggúa bouwóre biyá goijjá asé, añáttu bou asé, aññí uggúa háram maiyafuar loiyóre keéngorí hotá hoóir, corom no lager né? Beháiyar moto hotá hoódde. Corom laga foribó. Corom giyói de étolla añárattú asolor mazé corom giyói de. Imanor ekkán hissá corom hoóde ennan. Tirmizi Córifor 209 nombor hádis. Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhur rewayat. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formar, الحياء من الإيمان والإيمان في الجنة. Corom hoóde ennan imanor bútore, ei corom wala iman zarár bútore asé, endilla iman wala manúic jonnoti. Subhanallah. الحياء من الإيمان, corom hoóde yián imanor ekkán hissá. والإيمان، يعني الإيمان بالحياء, háya wala, corom wala iman zarár bútore asé, zarár kolbor bútore háya asé, corom asé, mui de uggúa iman wala, Allaye ham yián goríbolla more mana goijjé, yiánottú añáre basi tákito hoiyé, mui keéngorí yián goróm, mottú corom lager, imanor uore corom aiyón. Háya hoóde ennan, corom hoóde ennan ekkán imanor hissá. Zar bútore háya wala, corom wala iman asé, endilla iman wala manúic íba jonnoti, subhanallah. Endilla iman wala manúic íba hoçé? Jonnoti. Yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, والبذاء من الجفا, beháyai hoóde ennan bodkirdarir bútore. Beháyai hoóde ennan bodkirdarir bútore. والجفاء في النار, endilla bodkirdar wala manúic jahannamor mazé. Endilla bodkirdar wala manúic jahannamot zaibo de, nauzubillah. Etolla nizor coromore kayem gorí, guná goríbar age foriyar loiyóre de asé thatta mozak, endilla uggúa maiyafua morotfua milmilawotor sáñte hotá hoódde ín goríbar age nizore thík gorí, nizor imanore de asé fusár gorí, mui de uggúa iman wala manúic, ekkán imanor hissá bóle háya, háya wala, corom wala, iman wala manúic náki jonnotot zaibo de, mottú yián corom asé né, náki mui beháya, bodkirdar boni giyói, bodkirdari, beháyai mor imanor bútore goille de óile, mor iman yián more de asé jahannamot loi zaibo. Tirmizi Córifor 209 lombor hádis. Etolla nizor háyare, nizor coromore basaibálla kucíc gorí, nizor córomoré basaibálla kucíc gorí. Háya hoó de yían insánor fítrotor mazé, háya córom hoó de yían insánor fítrotor mazé, Kuráne Pakor mazé Allah Rabbul Alamin Adam aláihis salátu wassalám edde Háwa aláihas salám taráre foida gorí baade, itaráre maná goijjé de jonnotor de asé gondom gula né ki gula no háibálla, gondom gula yían de Kuranor mazé no aiyé, aiyé gula eriya. Gula no háibálla maná goijjé. Itará zaiyóre cóitanor waswasa diyé, zaiyóre háiye. فلما ذاقا, itará zettór mazé ceikké háiye, الشجرة, gularé, بدت لهما سوآتهما, Allah Rabbul Alamin itarár hoororé de asé zári diya félaiye. وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. Hoor zettór mazé gattú fori giyói, itará duñri zaiyóre de asé, nizoré de asé gúribálla kucíc goijjé, jonnotor fata ókkol loiyóre, jonnotor fatar dhak ókkol loiyóre de asé, nizoré dhákibálla kucíc goijjé. E ayat ibáttun buzá za de, háya, forda, córom hoó de yían ekkán insánor fítrot. E fítrot yían zar bútottun neeli zaibói, íte insánor bútore ódda nái. E háya córom yían zar bútottun neeli zaibói, nizoré nize insán hoi faribó de, lekin ítar bútore insánor fítrot nái de tolla, íte insán hoónor de layek nái. Etolla añáráttu háyare de asé baki raká foribó, córomoré nizor bútore baki raká foribó, nizor bútore de asé háya yían kayem goríbolla kucíc gorí, yían zar goittá asé asé, guná goitté, 10 zonor muúntu guná goitté no báfedde maincé. Ezzone ar ezzonoré de asé thátta mozak goitté, maiyafua morotfua miliyóre de asé thátta mozak goitté, cót cót maincór muúntu de asé gana bazana diyóre solok solok hoité, maincór no córmadde, háya uçí giyói de, córom uçí giyói de, córom uçí giyói mani iman uçí giyói, iman uçí giyói mani manúic íba de asé jahannamot zaibó diya. Ó báiyain ól, háya córom yíanoré kayem rakíbolla kucíc gorí, doijjoinna guná no goríbolla kucíc gorí. كل أمتي معافى إلا المجاهرون. Allar nobiye formaiye, añár ummotor fottí ekkán gunáre maf gorí dibo Allaye. Lekin mujahirun, zará jehri guná goré, 10 zonoré gobá rakíyoré, 10 zonoré de asé milaiyoré, ze maincé naki guná goré, manúic inor gunáre Allaye maf no goríbo. Manúic inor gunáre Allaye maf no goríbo. Etolla nizor háyare, nizor córomoré basaibálla kucíc gorí, wafes aní, nizor imanoré de asé háyawala iman banaibálla kucíc gorí. Aññí eggúa imandar, añáttu córom no lager né 10 zonor muúntu gana fúinte? Aññí eggúa imandar, añáttu córom no lager né uggúa maiyafuar loiyóre taallukat goitté? Aññí eggúa imandar, añáttu córom no lager né uggúa morotfuar loiyóre de asé taallukat goitté, hotá hoité córom no lager né? Córom yíanoré basaibálla kucíc gorí. Córomoré basaibálla kucíc gorí. Córomor 10cán hotá monot rakíba. Gono onora, oñle gono, 10cán hotá hoiyúm hádisottu. Córom loiyóre. Córom hoó de ennán, tuáñttu iman asé, añára bekkún imanwala, kolimar gobá di, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Añára kolimar gobá di de no né? E iman yíanoré de asé kúbsurot banaibó de, cúndor banaibó de, háya hoó de lofzó yíane, córom hoó de lofzó yíane. قال النبي صلى الله عليه وسلم, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e formar, "الإيمان عريان." Iman hoó de yían ekkán kúla jinisor nam. Iman hoó de yían ekkán kúla jinisor nam. "ولباسه التقوى." Imanor lebas óilde, imanor fucák óilde التقوى, Allaré dhoron. "وزينته الحياء." Imanoré kúbsurot banaibó de, cúndor banaibó de, muzayyon goríbo de, imanor mazé zinot toiyari óibo de, ki loiyóre? الحياء, córom loiyóre. Zar bútore córom asé, íbar iman bicí cúndor, Allar nobiye formadde. Yíanor mani óilde, zar bútore háya asé, íbar iman nan, zar bútore córom asé, íbar iman nan bicí kúbsurot, bicí zinotwala, bicí cúndor. Etolla foóila nombor hotá ki monot rakíyum de añára? Iman hoó de ennán, córom hoó de ennán imanor zinot, córom hoó de ennán imanor kúbsuroti, córom hoó de ennán imanor cúndoijjota. Etolla córom kayem goríbolla añára kucíc goijjó. Dui nombor, ze honó maincé e córom yíanoré kayem rakí faribó, córom baki rakí faribó, oinno maincé manúic íbar aib tuwai no faribó. Ze honó maincé córomoré basai rakí faribó, oinno maincé manúic íbar aib tuwai no faribó. Ali ibne Abi Talib radiyallahu ta'ala anhur koul, "من كساه الحياء ثوبه لم ير الناس عيبه." Ze honó maincé córomor hoor findí faijjé, manúic íbar aiboré maincé no dekíbo. Ze honó maincé córomor hoor findí faijjé, manúic íbar aiforé maincé nodekíbo. Yárbaade tin nombor, fottí ekkán dórmor ekkán akhlak asé. Islam dórmor akhlakor nam óilde córom. Zar bútore córom asé, manúic íbar bútore Islamor akhlak baki asé. Ibne Majar rewayot, 4181 nombor hádis, 4181. Anas ibne Malik rodiyallahu taala anhu rewayot gorér, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formar, إن لكل دين خلقا, fottí ekkán dórmor ekkán akhlak asé. وخلق الإسلام الحياء. Islam dórmor akhlakor nam óilde córom. Zar bútore córom asé, zar bútore háya asé, zar bútore forda asé, e manúic ibáttun Islamor akhlak baki asé. Ze manúic beháya ói giyói, 10 zonor muntu nasi farer, 10 zonor muntu gana gai farer, 10 zonor muntu thattha gorí farer, 10 zonor muntu uggúa maiyafua morotfua miliyóre hotá hoi farer, manúic inottún Islam dórmor akhlak nái, Islam dórmor akhlak nái. Tin nombor furaiyé, sair nombor. Córom hoóde yián ekkán Islamor beci aham ekkán théila. Córom hoóde yián Islam dórmor aham torin ekkán théila, cáh Islam dórmor. Hádisor mazé rewayot goijjé. Abu Huraira rodiyallahu taala anhu rewayot gorér, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formar, الإيمان بضع وستون أو سبع وستون شعبة. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, imanor 60ganottún aró kessú beci théila, yátoba 70ganottún aró kessú beci théila asé, cáh théila asé. Iman hoóde yián ekkán gas, imanor hodún théila asé, 60ganottún aró kessú beci, yátoba 70ganottún aró beci, kessú beci. فأفضلها قول لا إله إلا الله. Bekkúnottún aró imanor behtorin théila, afzol torin théilar nam óilde la ilaha illallah foron. Imanor bekkúnottún aró behtorin théilar nam, bekkúnottún aró behtorin cáh, yiánor nam óilde la ilaha illallah foron. وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. Dusára nombor théilar nam óilde rastattún duk dede jinis córai felon, rastattún duk fade jinis ek kasat gorí don, córai felon, háthai felon, yián óilde bekkúnottún aró cóñço théilar nam. والحياء شعبة من الإيمان. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, háya hoóde nan, córom hoóde nan, ekkán behtorin théila, imanor ekkán behtorin cáh, háya hoóde nan, córom hoóde nan. E hádis ibár mazé mazá hálor ekkán hotá hoiyé de yián ki ze, إماطة الأذى عن الطريق, imanor bekkúnottún aró cóñço théilar nam, 60gan théila asé hoór yátoba 70gan, e imanor théilar bútore bekkúnottún aró cóñço théila honnán? إماطة الأذى عن الطريق, rastattún duk dede jinis ek kinara gorí felon, háthai felon. Añára gorí né ze? Rohingya farat goli saiyó. Allaye basók bekkúnore. Maincóre duk dibálla nosaibá. Maincóre de asé hoctho dibálla nosaiyá. Añárar manúic zeén mazé zaiyé, yían mazé kuar de asé, sáf sutura bekkúne kuar zagói, híte fanosir maijjé, uite yían fele, íte yían fele, théng dibálla zaga notáke, maincóre duk dede. Ó báiyain ól, rastattún endilla duk dede jinis ín háthai felaile hodún ajor asé hoi faro né? Hádisor mazé zikir óiye, Bukári Córifor rewayot, 552 nombor hádis, 552. Abu Huraira rodiyallahu taala anhu rewayot gorér, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formar, بينما رجل يمشي بطريق وجد غصن شوك على الطريق. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, uggwá manúic rastattún háñçi zar, وجد غصن شوك عن الطريق, rastar mazé ekkán keñça faiyé, yátoba içor tukura duk dede, théngot golile duk fade, endilla ekkán jinis faiyé, keñça faiyé. Yárbaade فأخره, manúic íbaye zodi yíanoré ek kinara gorí diyé de óile, hañsainnat gorí diyé de óile, maincóre duk donottún basaiyé de óile, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, فشكر الله له, manúic íbar Allah nize cúkuriya adai goré. Subhanallah. Allaye manúic íbar cúkuriya adai goré, sirif yián no, وغفر له, manúic íbar fisali tamam guná maf gorí de. Subhanallah wa bihamdi. Iín añárar bútore asé né? Iín añárar bútore asé né? Tóile imanor cák ókkolor bútore, imanor théila ókkolor bútore bekkúnottún aró ziyán de asé, ahéri théila, cóñço théila ziyán asé, yíanor nam óilde rastattún duk de de jinis ek kinara gorí felon. Rastattún duk de de jinis zodi añára ek kinara goijjí de óile, Allar nobiye formadde, manúic íbar, ze manúiccúaye rastattún héçare ek kinara goijjé, duk de de jinis ek kinara goijjé, maincé duk fadde, maincóttu háñçite muckil óiye de endilla jinis ek kinara goijjé de óile, Allar nobiye formadde, manúic íbar Allaye cúkuriya goré, Allah Rabbul Alamin manúic íbare de asé, íbar tamam fisali cóñço guná zin asé, inore maf gorí de, subhanallah. Étolla báiyain ól, añára inda asé, goríbolla kucíc goijjúm. Yián accíl de ho lombor, 4 lombor, haya hoó de nan, córom hoó de nan, imanor ekkán behterín théilar nam. Étolla añára théila yiánore basai rakíbolla kucíc goijjúm. Yar baade 5 lombor, iman, haya, diyan endilla jinis. Duwá ól, ekku fúañti uore mikká tuillí. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiye de, ze maincóttu haya lami giyói, íbar iman ó fori giyói. Haya, iman, din yián endilla ekku fúañti táke de jinis, ze maincóttu haya corom fori giyói, manúic íbar iman ó zaiyé goi. Hádisor mazé Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formaiye, قال النبي صلى الله عليه وسلم, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, أن الإيمان والحياء قرنان جميعا. Iman edde corom e din yián endilla bazaiya jinis. فإذا رفع أحدهما, zodi hono maincóttun ekkán e din yiánor bútore hono ekkán neeli giyói de óile, رفع الآخر, dusára ziyán asé yián ó zaibo. Ze hono maincóttun ekkán neille, Allar nobiye formadde, haya, corom, din yián endilla zura zujja jinis, hono maincóttun ekkán uçí giyói de óile, íbattún dusára gán uçí zaiboi. Yáni ze hono maincóttun haya, corom uçí giyói, manúic íbattún iman ó zaiboi. Étolla báiyain ól, haya, corom inore basaibólla kucíc gorí, haya, corom inore basaibólla kucíc gorí. Rosul sallallahu alaihi wasallam yián 5 lombor zaiye, 6 lombor, hayar babute, coromor babute. Hozrot Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu e rewayat gorér, الحياء من الإيمان والإيمان في الجنة. Haya hoó de yián imanor bútore, haya wala iman zarar bútore asé, manúic íba jonnotot zaibo. 7 lombor, Rosul sallallahu alaihi wasallam e formaiye, إن الله عز وجل إذا أنعم على عبد نعمة يحب أن يرى أثر النعمة عليه. Allah Rabbul Alamin zar uore iman di, Allah Rabbul Alamin zare niyamot diye, thiañ foicá diye, don doulot diye, e niyamotor asór Allaye soónnan beci fosón goré, Allaye beci ador goré, beci muhábbot goré, niyamotor asór soónnan, konjus boni boi tákonnan yiánore Allaye fosón no goré. ويكره البؤوس والتباؤس. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, Allah Rabbul Alamin yiánore beci nafosón goré, thiañ foicá asé, beháyat gol gorí, becoromot gol gorí, fáça cúça hoor fini bar gorí neille. Corom no lager? Thiañ foicá asé, don doulot asé, fáça hoor loi reke kengori nelor? Corom sára, becormi. Tóile becormi gorí ore de asé, beháyai, háyare, coromore kinare eri, fáça cúça hoor finon, fáça cúça zuta finon, thiañ foicá táki baade yián Allattún nafosón. Tóile háya, corom yiánore baki rakí ore cúndor cúndor hoor finon Allattú fosón. 8 nombor, zar bútore corom asé, ítar zindigir mazé bálai ar bálai tákibo de, burai beci hom tákibo. Zar bútore corom asé, ítar bútore bálai ar bálai tákibo de, ítar zindigir mazé burai beci hom tákibo. Hádisor mazé aiccé, قال النبي صلى الله عليه وسلم, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e formar, الحياء لا يأتي إلا بخير. Corom hoó de yiáne sirif bálai ane de maincór zindigir mazé. Corom hoó de yiáne sirif bálai ane de maincór zindigir mazé, Allar nobiye formadde. Ó báiyain ól, nizor coromore basai rakó, nizor háyare basai rakó, beháyar dóil, becormir dóil duniyar mazé zindigi no háçaiyó. 10 zonor muúntu coromore de asé darkinar no goijjó. Yián óiye de 8 nombor. 9 nombor, Rosul sallallahu alaihi wasallam e formadde, fottí uggúa nobir ekkán hotá accíl. Fottí uggúa nobiye tar ummotoré hoitó de, zar bútore háya nái, zar bútore córom nái, íte ziyán mone hoó yían gorí fare. Zar bútore háya nái, foóilar gún monot rakíba, tortib foóilar gún monot rakíba. Zar bútore córom nái, íte mone ziyán mone hoó yían gorí fare. Háya hoó de yían imanor fúañijja, imanor borabor, zar bútore háya nái, ítar iman uçí giyói. Allar nobiye formadde, fottí uggúa nobiye yían hoitó de, zar bútore córom nái, íte ziyán mone hoó yían gorí fare. Buhári Córifor 6120 nombor hádisor mazé Allar nobiye formaiye. Abdullah ibni Masud radiyallahu ta'ala anhu ye rewayat gorér, قال النبي صلى الله عليه وسلم, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formar, إن مما أدرك الناس من كلام النبوة, fottí uggúa maincé nobuwotor ekkán hotá faiyé, hotá yían ki? إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. إذا لم تستحي, tuñí zodi becórom ói giyó de óile, beháiya ói giyó de óile, tuáñttú ziyán mone hoó yían gorí faribá, gorér. Maincé gorér. Beháiya ói gorér. Kiyólla? Háiya uçí giyói de, háiya uçí giyói mani iman uçí giyói de. Étolla gorí farer de 10 zonor muúntu. Yían accíl de 9 lombor. 10 nombor, háya hoó de ennan tamam nobi ókkolor sunnot, sirif añárar nobi no. Tamam nobi ókkolor sunnot, córom, háya. Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé formaiye, Tirmizi Córifor 1080 nombor hádis, 1080. Abu Ayyub Ansari radiyallahu ta'ala anhur rewayat. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame formar, أربع من سنن المرسلين. Sarigán sunnot fottí nobi ókkolor. Ér bútore al-haya, córom, córom foóila cúruttu aiccé de ziya. Sarigán nobi ókkolor sunnot, fottí nobi ókkolor, ér bútore foóila nombor al-haya, dui nombor at-ta'attur, cúgondi, etor, etor use gorón, etor istekdam gorón. Tin nombor was-siwak, miswak gorón. Sair nombor wan-nikah, neka gorón. 10 hádis, 10cán hotá hoiyí, háyar babote, córomor babote. E hádis iín fúni baade yó zar bútore gairot no zage, zar bútore gairot no aiyé, mui kiyólla endilla beháya óiyom de, becórom óiyom de, íbattú de asé yián báfa foribó de, ói, ói, sóiyi, sóiyi. Mottú de asé iman uçí giyói de yián sóiyi. Étolla báiyain ól, añáráttu de asé córom wala bana foribó. Beháya ói de óile nizor zindigir mazé ferecani baade kessú no aibó. Beháya ói de óile nizor zindigir mazé ferecani baade ar kessú no tákibo. Háya wala boni faijjí de óile cánti baade ar kessú no tákibo. Tirmizi Córifor hádisor mazé aiccé, 1974 nombor hádis, 1974. Anas ibni Malik radiyallahu ta'ala anhur rewayat. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame formar, ما كان الفحش في شيء إلا شانه، وما كان الحياء في شيء إلا زانه. ما كان الفحش في شيء, hono jinisor mazé fahici, beháyai foijjé de óile, íbar cán ziyán asé yían uçí zagói, íbar izzot ziyán asé yían de asé uçí zagói. Hono uggúa manúic beháya óiye de óile, íbar izzot 10 zone no goré. Abadan no goríbo. Yián hákikot, Allar nobiye formaiye de. Hono maincór bútore beháyai toiyari óiye, córom sára hotá hoór, 10 zonor muúntu becórmi gorér, manúic íbar izzot ziyán asé yían uçí zagói. وما كان الحياء في شيء إلا زانه. Ze hono maincór bútore háya toiyari óiye de óile, córom toiyari óiye de óile, córom asé de óile, إلا زانه, manúic íbar zindigigán Allah Rabbul Alamin kúbsurot banai de, zinot wala banai de. Subhanallah. Étolla báiyain ól, háya, córom, yiánore nizor bútore aníballa kucíc gorí, burai goríbar age yián sinta gorí, aññí uggúa imandar, añáttu córom no lager né burai yián goitté? Aññí uggúa imandar, añáttu córom no lager né hárafi ham yián goitté? Aññí uggúa imandar, añár imane añár yiánore ijazot no der. Aññí keéngorí beháyar dóil goríyore, becóromor dóil goríyore aññí ham yián gorír, yián añárar bútore sinta gorá foribó. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore háya wala, córom wala banaiyóre duniyar mazé zindigi haçaibálla toufik nosib gorouk. Ze hotágun hoiyí fúinni Kuran hádisottu hoibálla kucíc goijjí, eçé bútore zodi honó ekkán búl mistek óiye de óile Allah Rabbul Alamin more maf gorí douk. Añára bekkúnore ze hotágun hoiyí fúinni, iín bekkúnor uore amol goríbolla toufik nosib gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وجزاكم الله خير الجزاء. والسلام عليكم ورحمة الله.